velkomin heim. Takk fyrir, Birta mín. Ég væri til í að eitthvað myndi taka saman hvað ég hef sagt oft. Þú sagt það mjög oft, alveg mjög. Enda 249 þættir. Vá, já, það er 250 næstu. Já, á afmælinu. Sko, við erum bara gott að koma svo strax að. Þegar yfirleitt höldum við, þú veist, postum við afmælisþáttunum bara á afmælisdeginum, hvort sem það sé, þú veist, laugardagur, sunnudagur, eitthvað þannig. Núna hittir þetta á miðvikudag. My favorite day. 250. þáttur. Gríns. Það er crazy. Það er rosalegt. Við förum yfir þetta þá, ég ætlum ekki að vera búnar að tala um það þá, en það er svona galið. Hvað? Já, ok, við erum enda þá. Já. Ok, í dag er júlí. Í dag er ennþá júlí, þannig að það er ennþá séns að kaupa sér vöru mánaðarins í blöss. True. True. Bara skjóta inn er 2990. Þetta er bara rosalega dýrt. Já, og mér sýnist þú getur bara keyptir 1 í einu, þannig að það er ekki mikið eftir. Nei, það var rauði eftir það ekki? Jú, hann er til í rauðum lit. Hann var til í 2 fjólubláma rauðum, en rauði er greinlega eftir. Rauður er góður svona líka fyrir þann tíma mánaðarins og svona. Við erum selja hann á rauða, sko. Já, algjörlega. En ok, sko, þetta er hljóðlátu tvöfaldur titra með 2 mótorum sem veitir örfinni, löggöngum og snípun á sama tíma. Við veitum fara yfir þetta. En fóru við yfir, Passion hefur þann eiginleika að hægt er að hita tæki upp í 45 gráður. Býtu, það er bara svo heitapottur eða eitthvað? Já, hitin gerir tækið þægilegt notkun auk þar sem hann eykur blóðflæði og unað. Vá! What? Þetta hljómar ekkert eðlilega næs. Það hljómar bara rosalega næs. Birta, hendur 2 körfu. Ég má það ekki, ég má bara kaupa einn. Ok, einn, svo gerum aftur. Kristján, 2990, þetta er eins og segi. Þetta er bara engin prís, sko. Nei. Ég vil fá þetta í afmælisgjöf. Ángrist, þú þarft að fá þetta í afmælisgjöf. Og þið hafi sko í alvörunni bara í daginn í dag til þess að kaupa þetta. Já. Og svo kemur ný vara mánaðar sem ég er spennt að vita hvað það er. Já, á morgun, ég er óslega spennt að vita það, sko. En já, þið ætlan að vita af þessu. Þið eru á síðasta séns akkurat núna. Síðasti séns. Ef að við sunnu að klárum það ekki bara. We actually might, sko. En já, eins og ég var að segja, velkomin heim. Þú varst komin frá Króatíu Again, Króatía. En á allt stað núna. Já, ég vorum í Púla. Já. Hvað, er það langt í burtu frá Split? Ég held að sé 7 tíma akstur eða eitthvað. Þetta er svona, Split er svona, og þú ert að horfa hérna niðri og Púla er hérna uppi, þú veist, hinum megin. Ok. Hinn sjórin basically líka. Það? Já, þú veist hinn með við. Liggur ekki Króatía svona? Ég ekki hugmynd. Nú það er að googla þetta. Ég var aldrei að segja. Ég vil ekki fara með randmál þegar kemur að landa frá þenni, sko. Nei, það get ég bara ekki hjálpa þér. World map. Ég er svo léleg í... Sérð þú ekki alltaf fyrir bara kort þegar þú ert að hugsa hvar eitthvað land er? Ég veit ekki hvar Ítalía er á korti, sko. Ekki? Nei. En sérðu fyrir kortið right now í hausnum að þér? Bara heimskort? Já, en ég veit ekki hvað er hvar. Ég veit hvar Ísland er og Grænland. That's it, það? Já, ég held ég veit hvar England er og Danmörk. Hlýtur að vita hvar England er? Já, ég held ég vita það. Já. En Bjósta, sko. Já. En Noregur, Svíþjóð, ekki hugmynd. Það er náttúrulega eiginlega nær heldur en Danmörk, sko. Já. Sjö. Þá veit ég kannski ekki. En Ísland, Noregur, Svíþjóð, Finnland. Já, ok. Danmörku hér, já, Þýskaland. Já, þá veist ég ekkert hvar Danmörk var. Frakkland, Spán. Já. Ítalía hér. Svo er Króatía, hún er svo lítil, greinlega. Já, landafræði hefur verið minn versti áfangi. Mér finnst það skemmtilegt, sko, en ég er ekkert eitthvað hrikalega góð í, sko. Ég er alveg í alvörinu hræðileg. Þetta er bara sorglegt, sko. Það? Já. Þú veist, ok, ég var að fara með smá randmál. Það er ekki bara að ferðast á landi, ég er bara, hvað er þetta? Ég veit ekki sko hvað Ísland er, sko. Já, þú veist, það er náttúrulega alveg galið. Já. Býtu, ok, maður sjá, hvað er Split? Split var alveg óvalið, ekki? Again, you're asking the wrong person, sko. Ég er bara out. Ert aldrei bara að pæla hvar þú ert í heiminu, þú ert að ferðast? Nei. Ok, býtu... Ég veit ekki svo hvað New York er. What? Ok, sjáðu, hérna er Split, hérna er Púla. Og þetta lukkar ekki eins og landi, veistu? Þetta er 5 tímar bíl. Já. Mér finnst þetta lukka mjög langt. Ok. En þetta er bara eins og að keyra á þá Húsavík eða eitthvað. Já. Aðeins lengra en Akureyri. Aðeins lengra en Akureyri, kannski. Það er nú ekki hræðilegt. Það var ekkit 4 tíma til Akureyri, það var aðeins lengra. 4,5 eða 4,50 eða eitthvað. Þetta er kannski svipað. Sérstaklega þegar við vorum að keyra bestbílnum. Já, hægt. Frekar hægt. Já, satt. Eða svo þetta er bara löglegum frá það. Já, ok, þannig að já, þessna auðvitað. Þessna er Venice svona ógeðslega nálægt. Það er gott að fljúga til Venice beint og svo keyra bara yfir til Púla. Venice.
Já, Ítalía. það? Já. Vá, Það voru 3 tímar á milli. Ó, geggja. Já. Vá. Já. En já, þú varst þarna. Já, ég var þarna. Þannig aðeins ofar, þetta er splitt. Aðeins ofar. Hvernig var? Það var geggjað, það var ógeðslega gaman. Er það ekki? Þú sko, hún var bara að koma heim í nótt. Já, það er ekki komnir 24 tímar. Nei. Það er komnir eitthvað 18 tímar eða eitthvað. Já, bara strax bara beint aftur í hestið. Beint í teboðið. Já. Það er engin villsa. Það er engin villsa. Þannig að þú þurfa að catch up. Líka sko, ég sjaldan talaði lítið við þig. Same. Þú varst bara eitthvað, mér fannst þú bara vera eins og varst in another dimension. Já. Ég bara var voða lítið í símanu nema því ég var að gera content. Já, svo ég var tók síminn eftir. bara alltaf eitthvað staðar, annars staðar. Og ég meira svo bara, já, ég veit það ekki. Maður bara að njóta einhvern veginn og svo auðvitað tekur maður þetta bara símtal, bara kærastinn, bara tjekka, er góð með voffana og svo einhvern veginn bara leggur maður síman aftur frá sér. Já, og er bara að gefa tíma með stelpunum, taka myndir, fara ykkur að kjóla, svo maður er bara svo lítið í símanum eitthvað í útlöndum. Ég veit að þegar maður er með vinkonu sem er ferð, þá bara gleymir maður, þetta er svona öðru sem þú ferð í kannski fjölskylduferð eða eitthvað þannig. Já, þá maður alltaf síma. Já, þá svona tjekka maður miklu meira. Og svo hvað er þið að gera úti? Já, þú veist, eitthvað þannig, en þú veist, þegar maður er með vinkonu sínum þá bara emma hvað sem er einhvern veginn að tala við eitthvað þegar fólki sem væri eitthvað sem er að tala við í gegnum síman. True. Þannig að ég skil það mjög vel, en það er gott að hafa þig allavega. Já, ég er hér. Já, I'm back. Ég veit þú saknaði mín og Bensa og Rómeo og brúsumslega mikið, en ég veit þú saknaði meira að fá þig bestís. Ég ángrís, ég spurði Bensa áðan hérna þegar ég kom að ég fór alveg með 5 bestís til hans áður ég fór og ég eitthvað, hvað kláraði eiginlega marga bestís? Hann eitthvað, 2, ég eitthvað, ha? Hann eitthvað, já, ég tímdi ekki að klára það. Ég eitthvað, ok, þú hefði alveg mátt að, ég var alveg vonað að myndi segja allir, sko, því hafa getið komið og náðu mér upp í skrifstofu. En jú, vá hvað ég er búin að sakna mikið. Já. Það var sko, úti, veistu hvað? Hvað? Það var, við vorum að fá okkur svona ís, ég held að það var gær með sem við fá okkur ís. Já, það var gær. Já. Og vorum að fá okkur ís. Og það var svona cheesecake ís. Veistu hvað var á honum? Hvað? Hart bleikt súkkulaði. Þegiðu? Nei. Hvar? Bara í ykkur svona búllu? Já, bara svona ís, svona kúluísabúðlu. Og var þetta að gera kúluís? Já, þú veist, bara bröðið súkkulaði. Aldrei sé þetta. Ég var bara, ok, djúp. Nei, þau voru að dúpa, sko. Já. Þetta er alveg vel sös. Ég var alveg, ég held ég ekki tekið mynda þess að ég var bara svona... Nei, ég held í alveg að það hendur eftir okkur. Nei, það hlýtur að vera því ég aldrei sé þetta á æfinn minn. Af hverju myndur þú setja bleikt súkkulaði á cheesecake? Jú. Þú veist, nema það sést við. Já, mig bara enga sans. Nei, ég var bara, líka af hverju það ekki hvítið eitthvað, þú veist, rautt eitthvað eins og cheesecake. Þetta var alveg matchas. Það var eitthvað bragð með, þú veist, eins og við erum með hindburja. Nei. Nei. Það var þetta bara cheesecake, já. Það er mér bara, og það var engi bleikherst heldur, sko. Boring! En nei, það er sko bara aftur, þú veist, fólk er búin að vera að njóta bestis í sumar. Þetta veður náttúrulega sem við erum búin að hafa, við hérna sem vorum á klaganum. Elsku bestur mín, are you okay? Yeah, no, we're not. En það sem er búið að byrja upp daginn er klálega bestis, sko. Af því að við erum, þú veist, sem betur fyrir þannig þjóð að við fáum okkur ís í saman hvað veðri. Það er eiginlega bara helst í svona veðri, sko. Já, en þú veist, líka það sólin skín og þú ert út á palli eða eitthvað svona, þú veist, að leika með krakkanum þá bara ís geðveikt, en þegar það er rigning og þú ert bara hvernig inni en þú vilt samt gera vel við þig, best ís, þetta er bara og þetta er svo fyndið að vera, þú veist, með að því núna á ég náttúrulega eina 3 ára og hún er bara alltaf í búðinni, bara mamma, ísið þinn ég er bara, já, embla shut up, já, you're embarrassing me, embla og svo bara svona, ég veit ekki, svo margir eitthvað svona spyrja núna, embla, hvað er uppáhalds ísið þinn, svona tjekka hvort þið ná henni, sko hún er bara best ís besta? Já, henni finnst það bara besti ís í heimi, sko Nei, vá, bara hvað erum við þakkláttar fyrir viðbröðin ennþá, skilurðu? Bara galið, sko Ég er reglulega að fá updates bara frá öllum þessum kringum við bara svona, hann er til hér og ekki til hérna Já, oh my god og þú veist, hérna, og þeir sem hafa verið að benda okkur á eitthvað svona og senda okkur Instagram eitthvað bara eins og nokkri búin að senda okkur þessi ekki til í Reykjanesbæ, við sendum þetta áfram á Kjörís og þá líka, þú veist, bara no to you, þú veist, ekki líka spurt verslunarstjóran þú veist, er þetta til og eitthvað, ég var til Bónus núna daginn miðhrauni sá mynda okkur, ég bara næ, svona til að þið vorum að kaupa fyrir svona girls night og vorum að kaupa eitthvað pítsur og eitthvað og ég alveg næs og hann til og svo bara fann ég hann hvergi What? Og ég þurfti alveg að lappa upp á starfsmannileg áttu bestis Þú? Já Þessi hann með Já, hann sem auglýsingin áttu hann bestis og hún já, það er bara við afgreiðslukassan þannig að þetta er ekki alltaf á sama stað einmitt. Og myndin er Hvar er myndin þá? Myndin var bara við sko, hérna mjólkukælin Ha? Já Já Ætla sem einhver búin að færa hana bara fæla heila kistu Var þetta kista? Já Og tóm? Nei, það var bara ekki stundi myndinni það var bara mynda okkur upp á vegg Já og ég svona ok
á Ég er að tala að það búið að færa myndina kannski. Já, menn það. Frekar. Kannski. Af því að hvað er hann að gera í mjölkukellinum? Nei, fyrir utan hann. What? Ógeðslega spes. Já. Anyways, það er bara gott að spyrja. Og ef að, þá líka vita verslunstjórunar og þannig að you want it. Og kannski panta sér hann, eða eitthvað þannig. Einmitt. En aftur, bara 1000 þakkir. Núna bara allra næstu dögum erum við að draga úr öllum gjafleiknum okkar. Ójá. Hanna, við hlökkum til að tilkynna það. Stay tuned, sko. Já, en talandi besties og náttúrulega hvað er framundan? Vestlunumanna helgin, góða. Uppáhaldshelgin mín. Aðalhelgin. Uppáhaldshelgi allra Íslendinga. Já, eða svona, þú veist þetta, já, þetta er svona ferðamanna helgin, þá bara ferðast maður og gera eitthvað skemmtilegt. En mér finnst þetta að vera bara svona uppáhaldshelgi allra. Já. Finnst það ekki? Jú, hvað er það? Allir elska Vestló. Allir einhvern veginn eiga það sameiginlegt að taka sér tíma þarna og ætla að gera eitthvað. Hvað sem það er, þú veist, hvort það ætla til eiga eða þinga, Akureyri, bara Gera eitthvað. Já, þú planar alltaf eitthvað. Alltaf eitthvað. Nefnum sett í menntaskóla og er bara, this is my rauði dagar. Já, nei, þá varst að plana það að vinna. Já. Skilu, þú gerir alltaf svona grein fyrir þessa helgi. Já, og veist bara. Ég ætla að vinna, ég ætla að ferðast, ég ætla að fara út. Alltaf bara, hvað ætla þú að gera Vestló? Er svona gett íslenskt til að segja. Hvað ætlum við að gera Vestló? Við ætlum að vera í Vestmannum. Sko, Heldur betur, byrst að ná að plata mig. Ég náði Sunnefu til Vestmanni I should get a reward for this. I should get a reward fyrir að mæta. Nei, ég fyrir að ná þér og þú fyrir að mæta. Já, rétt. Það er bara, þú veist. Ég vil fá kórunu við mætum. Við mætum með bleiku kúrukatana í 66 skólanum okkar af því það eru rigning. Ekkert eðlilega til það. Jú. Það er alveg vibes. Það er vibes, 100%. Það er ekki mikið vibes. En nei, við verðum hana á laugardeginum að gefa Besties smakk. Þannig að þið verða að koma að finna okkur á Besties bílnum okkar besta. Já. Hann er örugglega kominn til Eyja núna. Hann er fallegur núna. Já, hann sendi okkur mynda að sjá hann. Já, hann er núna bara að bíða eftir okkur Eyju. Það er ógeðslega fyndið. Elsku bíllinn. Bestu okkar. Já, sæti. Ég sakna hans alveg. Já, ég líka. Rótrippi. Já. En þetta verður aftur svona að sjá allir bara hvar við erum. Þannig að við ætlum bara að finna okkur góðan stað, planta okkur. Við erum að manifesta þessi smá sólaglæta. Já, þurftum eiginlega að fá okkur smá tjald. Það verður sniðugt. Já, það er ógeðslega sniðugt. Er til bleikt partytjald einhvers staðar? Já, 100% einhvers staðar. We'll figure it out. Ég veit að vera að græja svona tjald fyrir Ólafsinni, þannig að ég ætla að spyrja. Þeir eru podcast í gangi, eða? Nei, þeir eru að gigga. Já, ég gleyma alltaf að þeir eru líka Trúbadorast. Já, eitthvað. Getur ekki bara verið að hleyna þeim? Þeir eru inn í dalnum, sko. Já, og þeir eru á föstudeginum. Við ætlum að vera að gefa smakka á laugardeginum. Já. En ég er samt, sko, ef bíllinn er komin og ég þarf að koma sem til staða. Þá ætlum bara að keyra hana. Right? Já, að þú ert ekki bíl, eða? Ég er ekki með bíl, nei. Ég flýg bara heim. Já, alveg rétt, já. Mánudeginum. Ertu að fara með bátangað eða fljú? Já, bátur og svo fljú heim. Já. Nice. Á mánudeginum. Hún byrst að taka station helgi. Ég taka station helgi. Já, þenni. Já, ég var fucking chillu, sko. Hanna, já, ég er mjög spennt fyrir því, en já, ég verð allan að gá bílum á föstudeginum og svo aftur á sunnudeginum. Þú voru ekki með ís á föstudeginum, eða? Nei. Þannig að ekki stoppa mig. Nei, bara að vita. Þú verður að gera skilti. Engin ís til. Ís er búin. Já. En við verðum hana á laugardeginum og eins og Sunna sagði, bara fylgist með okkur On the socials. Já, til þess að vita hvar við verðum. Til þess að finna okkur eitthvað gott spot til þess að parkera. Og gefa ís. Já. Það er bara spurning hvað var best. Eru með eitthvað tips enlega að láta okkur vita? Já, algjörlega. Það er gott að vera. Það væri mjög gott að vita það, sko. Þannig að ég verður mjög spenntar. Það verður að vera bongo sumar í Reykjavík, sko. Ég heyrði í útvarpinu í dag, bara ekki var að keyra, bara já, það er spáð 18 gráðum í Reykjavík á laugardeginum. Sko, hvað djöðs fokkin rugl er það? Og við hefum að vera að gefa Besties í Reykjavík. Já, fyrir þessar 4 sem verðum eftir. Það verða allir eftir. Heldur að fólk sé bara að cancela plönuna sín núna? Eitthvað að fara á Flúði eða fara á Akureyri. Ég myndi gera það, eða bara vond veður eitthvað annars staðar. Já. Eldur maður ekki alltaf veðrið, nema þegar kemur Vestmannaeyjum. Það er einu staðin sem maður eldur ekki veðrið. Nei, sem úr bara ég læt mig hafa þetta. Ég læt mig hafa allt. Og maður er bara vel undir búinn og kaupir sér pollagalla og er bara suppilegur, skilur við. Já. Það er bara resources. Þetta er ekki glamping. Nei, þetta er það ekki. En við ætlum samt að vera glamping. Já. Í 66. Já, en þú veist, við þurfum hattinn til að passa make-upið. Já, alveg samla því, sko. Hann verður þetta með. En verður við smá plastið og pældi ekki að leiðilegt að hann skemmist. Já, leiðilegt og ekki leiðilegt. Þú veist, getum alveg keypt nýja. Já. Nei. Þeir munu þjóna sínu tilgangi. Ég held það. Ég er alveg örugg með það, sko. En já, þannig að endilega komið og kíkja á okkur.
í Eyjum, ef þið eru þar. Já. Og fá smakk, ef þið hafa ekki smakað bestís áður. Líka bara að fá, þú veist, þarf ekki endilega smakkan, þú getur bara fengið þér. Við erum að gefa, þú veist. Þú veist bara að koma og fá þér ís með okkur, bestís. Hvað það fá ís, já. Bestís að fá bestís. Já, og hvað það gaman. Og bara hitta okkur og chilla og spjalla og já. Vera good vibes only. The best vibes. Já, 100%. En segðu við smá ferðasög, hvernig var? Við erum bara, þú veist, eins og ég segi, ég er ekki búin að heyri þér í viku, þannig ég er bara, oh my god, já, what have you been doing? Ég var svolítið úti með Eleven Australia sem við þekkjum mjög vel hérna. Og já, við fórum út í Króatíu og vorum bara basically content-ferð. Já. Sem var bara sjúklega skemmtilegt og bara með góðum hópa af fólki sem voru líka að gera content og það var bara sjúklega gaman. Þú voru þarna með Aurora Sport og Aurora og Happy Hydrate og já. Þannig að þetta var bara geggjað og svona allir að gera sitt bara og vinna, skilur það svo gaman að vera í hóp sem að allir eru bara að gera þetta. Já, skilur þannig að allir tengja svo mikið við að vera bara með content á heilanum og en líka bara í góðar stemmingu. En já, og náttúrulega var bara, við vorum náttúrulega með sko stút fulla tösku að Eleven, það er mest að heaven sem ég sé á æðin minni. Ég sá í stóri hjá Söru, hún var bakku þessu, þetta var rosalegt. Bara heil ferð þetta fulla vörum og ég var bara svona, og svo gerði við bara svona 11 bars. Og það var svona pikkaði hvað þér langaði í, bara svona, hvað ég vantaði og svona, eitt daginn, þá var ég búin að, svona, hárið mitt var sko ógeðslegt bara eftir sund og sjó og eitthvað, og það var ándist bara í lifti og það bara laga ekki svona niður, heldur var það bara upp í loft. Ég var bara, holy shit, hvað á ég að gera? Já. Og ég notaði hérna Miracle Treatment shampoo og næringuna og svo Miracle Treatmentið skilur eftir á og hárið mitt varð bara, ég hélt í alveg að það væri ekki bjargandi, ég hélt ég hefði bara skemmt það í sólinni og það var bara strax bara silky smooth eftir á. Hárið er líka ekkert eðlilega shiny right now. Já. Ég var að þóða það áðan sko. Það er sko ekkert eðlilega shiny. Hvað ertu með þið núna? Right now? Já. Ég þóði þið núna með K18 detox shampooinu. Þetta er bara svona detox eftir ferð. Eftir ferð. Svo setti ég K18 í það og beið og setti svo Miracle Treatment hárnæringuna eftir á. Ég beið bara í styrkni 4 mínútur, leiði að virka, skilur. Já, gerðu það? Já, ég gerði það oft. Já, ok. Þegar maður vill fá stundur svona extra soft. Svo setti ég Miracle Treatment í mig eftir á og svo setti ég smá, reyndar ég var eiginlega búin með blond toning shampooið mitt. Já, nei, sprayið. Já, sprayið, ég notaði ekki shampooið því það var líka búið. Ég hefði að stila því að utan. En og svo setti ég smoothing sprayið, thermal sprayið líka. Já, hitavörnuna. Já, og ég setti fyrir og eftir blástur. Setti smá yfir aftur. Svo setti ég smoothing olíuna yfir þegar ég var búin að setja. Heitir það friss, smooth olíu? Já, smooth friss, þannig að glæra. Já. Það maður horfir alltaf að það heitir eitthvað smooth frizz maður horfir alltaf það sem maður þarf þú bara smoothie, ég bara frizz ég elskar smoothie og frizz, ég líka með frizz en það er ógeðslega shiny það er geggjað þú veist, að því að eftir utlandsferð er maður oft bara svona nei, ég líka bara með svona verið 2 sem er sko bílaður hiti mikið UV með platinum nánast, ljósthár litað ég var alveg smá hrædd sko já, ég trúi ég var alveg, fuck me sko en ég var alltaf að nota hitavörna hvað svona og UV, náttúrulega Miracle með UV vörn í, mér næst að sitja alltaf ég fór inn í sundi og bara tróði strax í hárun á mig bara ef þú veist, ef það er eitthvað ef það hafi bara aldrei pröfað Eleven og eitthvað sem vilja bara byrja þegar að pröfa Miracle Treatment, lífin þetta er bara lítil túpa, dugar ekkert eðlilega lengi þótt nú sé svona lítil og það dugar mjög lengi og það er ekkert mikið að þessu heldur nei, og bara þetta er 11 eiginleikar og allt sem getur ímyndað er að þið vantar it's in it sko. það er bara þannig þetta er alveg töfravara já, þú veist ekki eitthvað, vantar kannski smá sólarvörn nei, sólarvörn, það er sólvörn það er alltaf þú veist, kannski smá hitavörn, það er hitavörn tekur frisk, það gerir það líka þetta er mögnu vara en það tókum við líka bara það með á bátinn og maður tekur þetta bara alltaf með sko. En vágeðið líka bara verið í ferð þar sem þetta er allt bara nóaði til taks. Já, það var svo þægilegt. Geðvikt. Það var alveg svona, ég get ekki tekið alla vöruna það er bara, þú veist, 10 kíló eða eitthvað, skilja, allt sem ég myndi vilja taka. En þannig að þetta var mjög næst, ég var bara in heaven, sko, 11 heaven. 11 heaven, geðvikt. Já, það er alltaf mjög ekki. Og hvað voru þið svona að bralla? Þú fórstu þau að skoða púla? Já, við fórum alveg nokksunum að borða þar og eitthvað svona þannig en við gerum líka alveg bara dinner heima og eitthvað en við kíktum í púla og það er alveg kollegium í púla
Já, það? Já, bara Vá. Roman Colosseum, bara alveg eins og Róm. Vá. Já, ég hef ekki hugmynd. Nei. Þannig ég var alltaf bara svona, alltaf þegar ég pöntum Uber, ég bara sett alltaf Colosseum, því mér langar alltaf að sjá það Svo sjá aðeins meira. Já, svo bara labbar 2 sekundur og þá ertu bara komin downtown, skilur, þetta bara hinum með við. Ó, Og það var eitthvað svona vænfestival líka í gangi hana. Það sem var svona fullt af svona litlum, svona mini-húsum, það sem þú kaupir svona eitt glas og fær svona chip með og svo bara kaupir þér svona glas af víni alls þar og smakkar alls konar vín. Ó, en gaman. Geðveikt. Já. Og svo skilur þú chipinu og farið, þú veist, endurgerst glasið og glasið heilt. Já, ég skil. Makes sense. Já, Vá, en gaman. Þannig við gerðum það í kvöldi og það var mega næs. Og maturinn jafn góður og við vorum svo ánægð með maturinn splitt. Já, sko, ég geti eiginlega ekki sagt það. Jú, mjög góður matur, allir smakkaði. En í öll skipti sem við fórum út að borða, það fóru á sama staði. Já, það? Og ég fekk mér alltaf það sama. Hvað var að Caesarsalat? Nei, það var ekki Caesars. Við fórum 2 á okkur lönnstað og þá fekk ég mér bæði skipti Caesar og það var líka 2 sami staðurinn. Ok. En ég borðaði það sama í bara viku, sko. En ég fekk mér, þetta var eitthvað svona chicken, bara, ég sá bara chicken. Og mér langaði svo í rósavín, hann er bara, allir voru steik, ég bara, mér langaði rósavín, hann til að fá mig, þú veist, og pasta eða chicken. Svo ég pantaði chicken og það kom bara trufflupasta með því. Nei. Þetta var sko kjúklingur með mozzarella fylltum Hættu. og spínati, rúllaður upp í eitthvað svona pulsu, hljómar þetta mjög aðsnalega, en svona þykk pulsu, bara kjúklingur skorið niður og trufflupasta með. Ég var bara, ég þarf ekkert meir. Nei. Ég er prótein, ég er með allt ost, yfir, ég er með já. pasta, ég er með trufflu. Ég er með trefjar í Ég er með spínatinu. spínat. Ég var bara, svo fóru allir aftur, ég bara, ég ætla að fá mér aftur og allir fengur svo þá að því allir fannst það svo skýrlega hjá mér. Oh my god. Svo fóru, þriðja skipti ég bara, I gotta do it. sorry, þess að mér langar bara í þetta. Nei. Svo fóru við annan stað sem var svona 2 metri setna í gær, Já. þá fóru við annan stað og það var aftur, þú veist, sami réttur var þar líka. Þannig ég verði eiginlega að gera svona Þetta saman. eitthvað réttur þar. Hlýtur að vera. Já. Hlýtur að vera, þetta var mjög. Og hvernig bræðast hann? Hann var eiginlega betri, sko. Ó, damn. Það er svolítið góðan á. Einu munurinn var aðeins mér sósa á pastanu. Já, ok. Trufflusósa. Svo mikið, það er allt trufflaðan úti. Já. Þeir eru svo þekkti fyrir truffluna úti í Króatíu. Það er bara allt travel, ég elska það. Trufflu, snakk, Heaven. trufflu, allt Já. bara. Og líka með púla, geðið er bara óslega krútleipar, svona mínisplitt, mjög mikið mínisplitt, það er splitt náttúrulega hjúts. Það er bara geggjaðar búðir, svona míni-skartgripabúðir, svo séu allt þetta skart. Já, þetta er allt nýtt. Já, ég sko náttúrulega, ég kannski stelpur, ég má ekki fara hann inn. Svo fóru hann inn og ég bara keypti mér allt þetta og Já. þú veist, hérna. Nei, þetta er svo sætt. Já, svo cute. Og kostaði líka bara eitthvað 12 stykki og eitthvað. Geðveikt. Þegar ég var í hvar, svona, út í Króatíu senast, þá var ég að reyna að kaupa mér eitthvað svona skart. Það var allt bara á 300 evrur nánast. Já. Þannig ég var bara, Þetta er það sko, ég geðveikt. vildi að ég hefði keypt mér miklu meira, sko, þetta var svo Já, cute. líka svona uník, þú Já, veist. ég líka, er það mér? Já, með þeir eru geggjaðir. Þeir eru ógeðslega flottir. Þeir getur mér nokkra svona einhverja geðsætt Gaman. Já, Geðveikt. mega næs. Þeir eru líka að fá eitthvað svona late summer í Íslandi, hennar, þú veist. Já, You can use it. sumar er búið þegar ég á ammali, er búin að ammali, eftir ammalishelginu vika mín. í það. Já, það er alveg stutt eftir sumarinu, sko. Helgin eftir ammali mitt, þá er sumar búið. Já. Reynum að halda því aðeins mér lifandi. Já, bara svona smá þekki. Þú veist, menningarnáttur á það er ekkert sumar. Nei. Menningarnótt er hún Ég ekki. elskar þetta alveg svona byrjun hausts. Ég elska hausti, sko. Já, þú veist, það er alveg næs. Já, en þú veist bara því að við fengið svo lítið af því. Ég er svona að meina að þú veist, Já. getum við lengt aðeins hérna á Íslandi. Einmitt. En þú veist, that's me being very... Já, ég bara Bjartsýn, vorkin sko. ykkur, sko. Vorkin ykkur mjög mikið. Tjók. Já, Nei, það er mjög mikið skemmtilegt framöndan í haust líka og svona. Ég er mjög spennt fyrir haustinu. Já, það er ógeðslega mikið skemmtilegt Já. framöndan í haust. Það, þetta verður mjög, mjög skemmtilegt season sem við erum á dætt inn í. Það held ég. Ég held að líka. Að sjá hvað ég er búin að gera. Já, Ok. please. Bókasafnið. Hefði, ég fór ótrúlega mikið á bóksafni. Þetta er svo wholesome. Já. Ertu búin með bókina hérna, by the way? Nei. Jæja. Sko, ég er ekki byrjuð á henni. Er það ekki byrjuð á henni? Og það tekur mig 2 dagar að klára hana. Ég er bara með krakka 24/7 sem er bara mamma, hérna. Það er bara, ég heyr ekki þér. Já, that would not work. Ég má ekki segja, þá er Nei. bara ekki segja, þú er að svara. Ok, já, embla. En hérna, nei, sko, það sem ég var að gera meðan þú varst úti. Ég fór mikið á bókasafnið, nýbúið að gera bókasafnið í Kópavogi, sjátt og það er svo rist á beinagrind. Já, hárin ekki beinagandinn. Finnst það ekki sturlað? Geðið. Ég var bara svona labbað þeirri, ég eitthvað, what the hell, var eitthvað stór beinagrind en einhverju stórum fisk og eitthvað, ég svona, what the fuck. Og ég bara stoppaði og en bara, hvað er mamma, hvað er? Og ég var bara, svo starfsmæðan, ég bara, hvað
hvað er þetta? Þetta er háhyrningur, ég bara, shut the fuck up. Það er bara Hverju eru líkur þess? Hverju eru líkur þess? Alveg bara svona obsessed á þeim. Nei, ég er búin að vera obsessed af háhyrningum. Núna síðan? Nei, bara í heila viku núna. Nei, alveg bara svona, bara pínu brengluð, sko. Ha? Ég er bara búin að horfa á allt, ok, því að svo erum búin að horfa mjög mikið á bíómyndir og meðan í þessu sumarfríi með Emblu okkar. Og hún er dottin inn í að vilja bara horfa á leiknamyndir. Hann horfa á Free Willy. Oh my god, hvað látt ég að segja hana? Já, og það startaði bara svona bylgju haustum að mér. Ég bara, þetta er Keiko náttúrulega sem að leiki þessu. Svo er ég bara svona, já, þú veist, ég veit sitt og hvað Keiko og við ræddum hana mikið þegar vorum að keyra út á land og eitthvað svona. Svo er ég bara svona, en ég veit samt ekki nógu mikið Keiko. Nú vil ég bara vita allt Keiko. Þannig ég held sem hún horfa á 3 heimildarmyndir. Bara Keiko? Bara Keiko. Okay. Og hann er bara ótrúlega merkilegur. Já. Og hann var það blessuninn. Já, hann var það, hann var óslega góður. Þannig að ég er búin að horfa mikið á það og fór ég á sem heitir bara háhyrningar. Það, oi. Bara. Og creepy. Já, óslega creepy og ég er bara svona, þú veist, ég er eitthvað svona obsessed og ég er búin að vera vakandi til 2 nætunar að horfa á þetta. Fyrst það, má ekki fara frá þér eina við. Og ég missi vitið. Þú fær alltaf svona þráhyggju. Ég fær þráhyggju, sko. Þannig að þú veist, ég hef engar áhyggjur af bók, ég mun klára hana bara næstu 2 dögum, sko, því ég mun fá eflaust þráhyggju fyrir henni. Ég ætla bara að horfa á þetta líka, svo við getum tekið Keiko þátt. Getur tekið Keiko þátt? There's so much to talk about, Ég held við verðum að gera það, því sé bara ljóman í orða þegar þú ert að tala um. Ángríns ég svo sendar alltaf heimildarmyndir og voru Free Willy líka. Ég hef séð örugglega allt þetta, en það er bara svo ógeðslega langt síðan. Ég veit að maður gleymir. Af því manstu þegar við horfum að Blackfish. Skál. Já, skál fyrir því. Nei, það breytti lífi okkar. Ég veit að, ég horfði hana svona 18 sinnum. Já, ég líka. Og þá horfði ég á marga myndir líka, skilur við. Sko, við vorum í MS. MS var þá með einhverja tímanu sínum í gamla hraðkennslu í gamla hraðbrautaskólanum. Ég hraðkennslu. Já, þú veist. Það hétt bara mennskóla hraðbraut. Já, hann var alltaf ekki lengur til. Nei. En þau voru að nota það rými, MS. Og ég man bara eftir momentur við tölum þetta. Við vorum bara, oh my god, Blackfish. Og við vorum sko að plana að fara út og mótmæla. Já, við ætlum að fara í SeaWorld og mótmæla. Já, við vorum bara brjálaðar yfir þessu. Þannig að þú veist, svo svona pínu feitur þetta, svo núna er svo mikið umræðum háhyrninga. Allan að við þurfum að taka þetta sér fyrir. Nei, sko, ef þið hefði ekki séð spólu, horfið á hana, í alveg, hún breyta lífinu ykkur. Já, hún breyta lífinu ykkur. Rosaleg mynd. Rosaleg mynd. Rosaleg. Þannig að tjekka á því og enn og aftur, ef það er einhver svona sea biologist, sjófræðingur, sjólífræðingur, sjávarfræðingur, einhver Íslandi, hann þarf ekki að vera íslenskur. Ég vona að sé ykkur sem er hlusta á okkur. Bara þau þekki ykkur, bara frendiðin mammaðin þú veist stúpafiðin eða eitthvað, I don't fucking know. Ef það er einhver. Bara someone. Bara please, bara nýtt, af því þú veist, það var svo mikið af fólki sem vann í kringum Keiko, sem álega ennþá var lífi í dag, sko. Sem var bara að vinna með honum í Vestmannaeyjum, sko. Líka bara með hana dýragarð. Ok, eigum við að ræða það? Já. Eða eigum við að taka það í Keiko-þættinum? Nei, ræðum það núna. Eigum við ekki bara að ræða núna? Herði, það var bara ísbjörn. Það var ísbjörn, það voru alveg 2. Já, það voru 2. Og það var reyndar ekki í húsdýragarðinum, en það var í dýragarðinum í Hafnarfirði 1960 og eitthvað, ég vissilega sá hann aldrei. Jú, í fyrra lífi. Já, kannski í fyrra lífi, hver veit. Það var starfsmaður hana. Pottið. Ángríns. Ég var pottið einhverju svona dýrafræðingur. En ég bara man greinlega svo vel eftir myndunum. Bara leið mamma sendið mér myndin en ég var bara, já, þetta er það sem ég var að tala um. Það var svartkvítar og já, þú varst að setja þær inn í hópiðin. Já, það channelið mitt á Instagram. Já, crazy. Líka bara háhyrningar sem voru bara í sundlaug. Bara pínlítið sundlaug. Ísbirnir, tigers og apar, bara you name it, það var allt annað. Mamma var að segja mér líka bara, hún man svo vel eftir að fara þarna, því þarna var ekkert sjónvarp, ekkert þetta. Hvað ár er þetta? 76, og segja það? Ég veist þetta var alveg til 80 eitthvað. Já. Mamma fætt 72. Já, þannig hún er bara farað þarna sem krakki. Já, og þú veist, hún bjóð utan á landi og þannig að þvílíkt sport. Já, og þú veist, fólk var ekki farið til útlanda á þessum tíma, skilur, nefnum bara eitthvað, þú veist, örfáir, skilur. Þannig að þetta var bara magnað fyrir þeim að fá að sjá þessi dýr, þú veist, það var allar sjónvarp, skilur, þannig að það var alveg crazy, bara apar og ísbirnir og háhyrningar og þetta er vist voða kontroversiala því að það var svo, þú veist,
illa farið með dýrin eða Ég ekki trúi því. gott uppáhald eða þú veist hvað sem maður segir. Maður kaupir það alveg, af því að þú veist, við erum ekki með land sem býður upp á þessu aðstæður til þess að dýr Ekki séu fyrir hérna. líka tígristýr og eitthvað, kannski Og líka ísbirni. tígrisdýr. Ha, já, það voru tígristýr. Og ljón og eitthvað. Þetta er hans galið. Þetta er galið, sko. Já. En líka bara hárningur, skilur hann aldrei verið sundleg. Nei, aldrei. Þú veist, Hvernig, þú veist, ég var að horfa á líka bara svona hvernig það voru að ferja hann og eitthvað. Ég bara, hvernig á þessum tíma vissu þeir hvernig á þetta ferja svona dýr? við höfum ekki hugmynd. Bara, Hvernig vissu þeir bara, já, þetta það er mjög stutt ferja, þannig séð, hann lítur að vittur fyrir utan, á Íslandi. Já, en, já, en samt. Já, en þú veist, Keiko kom frá sko Bandaríkjunum. Ég veit það. Pældu. En já, það er líka alveg á 90 okkar, skilur Mhm. En ég bara svona, hvernig uppgötu það bara, já, tökum þennan fisk og setjum hann í búr og horfum á hann, skilur Nei, líka bara eitthvað svona, eins og ég veit að tökum við tölum um Keiko, skilur, en hérna, þú veist þess að þau bara þau settu gett mikið að rakakrem á hann. Já, ég er að segja það, hvernig vissu Já, það? hvernig vissu þau það? Og þetta svona blauta klóð, skilur utanum hann og hvernig, og þeir voru með bara svona börur fyrir hann. Bara svona, hvernig ég heldur það, hvernig er það ekki bara, ó, hann gæti bara bitið okkur hausinn eða eitthvað. Eða allt í hennu bara kjóum að lappir út úr honum, hvernig vissu það ekki? Það er bara ráta okkur það, þú veist, þau eru bara að giska. Já. Það hlýtur að vera. Svo bara, heyrðu þetta gekka það einu sinni, gerum þetta aftur. Ég líka bara eins og bara way back in the days þegar hérna fólk notaði búrhvali til að gera rafmagn. Já. Hvernig þá? Þú veist, það var einhver olía inn í búrhvölum sem að notið til að búið til rafmagn. Þetta er það svona... Hvernig fokkanum komast það að því? Þetta er máli, hvernig kemst fólk að svona hlutum? Hefur ekki séð spóluna með búrhvalina? Nei. Held sko. Þetta er svona, veitu, What þú veist, þá var þið bara að veiða þá bara 800 og eitthvað. Sperm whale, Það er Eðlileg. crazy. veitu, for... Já, bara, það er bara Keiko þáttur, það er bara, það er eiginlega bara að vera Ég veist, hvernig fokkanum fundið þér út úr þessu? Hvernig, hérna, þú veist, að nota þessa liquid úr þessum sperm whale til að gera eitthvað, þú veist, rosalegt. Minnir að það hafi verið rafmagn. Ok, það var eitthvað mynd, býtu, hvað heitir þessi sperm whale movie? Minnir að Chris Hemsworth að leggja henni eitthvað. Og er þetta svona eitthvað svona sannsögulegt, eitthvað svona heimildar... Þetta er sko, manstu, hvað heitir hann að myndin sem hann er gleiftur? Ég veit það ekki. Hann er gleiftur, þetta er bara að geða frækt dæmi. Heitir þetta ekki búrhvali, er það ekki sperm whale? Er ég að bylla? Nú er ég alveg út að aka, sko. Jú, þetta er búrhvalur. Og bara gefa nýja þráukjöðuna. Já, nei, sko, þetta er svo áhugavert. Þú verður eiginlega að horfa Ok, veit ég. á þessar mynd. Ég veit ekki hvort það er Chris Hemsworth að leika þessar mynd. Jú, hérna, The Heart of the Sea. The Heart of the Sea. Já. Hvað heitir The Heart. Nei, In the Heart of the Sea, sorry. Já, ok. In the Heart of the Sea. Já. 2015 film. Já, ég hef aldrei séð þetta. Já, Moby Dick er myndin sem ég er að tala um. Great novel. Já, Moby þú veist, Dick. já. Moby Dick er þegar hann er hann að gliftur og hann lifir af inn í kolnum gett lengi, ég hefur ekki séð þetta. Nei. Ha? Já. Ég var tróma þessum bann. Ég hef ekki séð Þetta var í Gosa líka. Gosi var einu sinni Moby Dick, hann var fastur inn í Og ég man ekkert eftir þessu. inn í kolnum. Ég Ha, búin- þetta ég er búin geðið frægt. Loka svona traumatic hluti úr heilanum með mér. Ég er bara, þú veist, var bara hrættu kvali út af því og lítilega, maður svo vel eftir þessu úr Gosa. What? En já, einmitt, þetta, ég meiti ég á þetta, Þú veist, er þetta satt samt þá? what, ok, fólki sem er í þessu, Chris Hemsworth, Benjamin Walker, Cillian Murphy, Tom Holland, bara geðveitt margir frægir. Ok, 2015 mynd, ég þarf alveg að horfa hana eftir, sko. Já, non-fiction book. The Non-fiction. Tragedy of Whale Ship Essex about sinking the American whaling ship in Essex 1820 og það var eitthvað inspired by Moby Dick novel, ég var alveg að horfa sem mitt aftur sko. Já, við kynum okkur þetta, við tökum Keiko þáttinn og getum við Já. tekið þetta aðeins fyrir. En já, þannig að þú veist, ef þið vilja sjá hérna beinagreinda hárið, ekki? Það er hún að bóksa með tekkuðinu. Er ekki hægt að sjá eitthvað meira eitthvað svona á Íslandi, svona bein og eitthvað sér? Herðu, hvalasafnið? Ákveður heldur að fara á það? Við þurfum að fara á það. Við þurfum að gera það fyrir Keiko þáttinn. Ok, hvað er það? Það er bara nýri bæ, nálægt bryggjunni og þar. Og Valdís því svæði. Já, bara á Granda. Kúkusnest, eitthvað, já, ég held það. Já. Nei, er það ekki nálægt Flyover Iceland? Ok, það er Það er Grandi líka. Jú, það er líka Grandi, já, hvað er ég að segja? Þannig að, þú veist, já, þetta er ekki stað þar.
Þannig Já. að við verðum að fara á hvalasafni. Já, feitt. Við hefum eftir að læra svo mikið, sko. Við ættum að vera bara sjávar líffræðingar, sko. Er það ósynd? Nei, ég held ekki. Nei, en við getum bara aldrei unni við það. Vist? Er það? Já. Við þurfum ekki að vera onni sjóin, sko. Ég var með unni bara að líða mig óþægilega, vera eitthvað að rannsaka eitthvað dýr og það er bara hérna gleri fyrir aftan mig, eitthvað svona. En þú ert styrjulega meira rannsakað að það er dáið, svona krifjað og eitthvað. Já, ég enda gett það alveg. Já, ég líka. Já. Það er vondlíkt, styrjulega. Já, það, veist, ég ætla að láta mig hafa það. En þú veist, hvalið finnst mér svona minnst skeri. Sástu vídeo af bátnum. Hvað bát? Það var bara hvalir að hoppa. Beint á bát og báturinn bara flippast. Er það ekki maður að sjá það? Nei, hárningur. Nei, bara hvalir, bara full-on, Nei, bara þetta er bara humpback. Við verðum að taka bara kiku þátt, sko. Já. Allan annars sem ég var að gera á meðan þú veist í burtum. Ég vona að ykkur er svona sem ég er að hlusta. Hafa gaman að hval. Ég held í alvörunni, ég held það. Ok. Út af því við tölum þetta í öðrum hvorum þætti. Finnst ekki öllum sjórinn áhugaverður og dýrin að Ég held það. Við þurfum ok, sjáum bara hlustunartöluna skilur á keikuþættinum. Ég held að muni bara Já. Ég held að vera bara vinslast Það komið nýr hópur af bara Tables Besties. Það er bara, ég held það, sko. Við þurfum bara að gera það nýtt svona og höfum svona til sjávar sett og eitthvað hannig. Já. Speculations. Já. Vá, það var alveg magna. Það var geðveikt. Það er bara svona, ég held að líka 90% okkar svona samsælskenningum sjóin Já, 100%. sem við ræðum. Ok, en við verðum bara ég múið skrifa niður að þáttur 251 verði keik og þáttur. Ok, fíla. Þannig að þú veist, það er bara svo leys og við verðum búin að fara á hvalasafni. Við getum bara að fara á hvalasafni á afmælstæðin. Ég er áns til það. Ég veit að þú ert örugglega alveg Já, ég er bara, það er bara hljómar ógeðslega bara vel. fók smá vín Já. og kíkja á hvalasafnið. Er það ekki bara fullkomið? Það er bara geðið. Já, herðu, og svo bara, og veistu hvað? Þetta er ekki auglýsing bæði, en þú veist, við getum farið í bíó saman kvöld á hérna It Ends With Us. Er hún komin? Hann að fyrsta sýningin er 7. Nei, ammælinu mér. Já. Hljómar þetta svona frekar barnalegt ammæli. Já, pínu. Og líka svona sad movie to go watch on your birthday. En þú veist, við getum bara farið 8. Þau erum 8. Það ekki? Jú. Svona relax, svona eftir ammæli. Þú hefði nú ekki eitt plan ammæli mínu. Hvalasafnið? Já, núna. It's happening. Ég er ekkert að grínast þér. Ég ætla að vera svona ammælshatt líka. Já, ekki Veit ég hvað? Fá myndir. Ég vil fullt hvalurinn minn, eitthvað. Ég hef ógeðslega mikið áhuga á hvölum og ég veit alveg, þú veist, mikið Þú myndir skemmta þér, sko. Já, þú veist, ég veit mikið að nöfnum á hvölum og svona sétt, sko, þannig að ég held að það var alveg gaman, sko. Það verður ógeðslega gaman, við erum fyrir að gera það. Svo fyrir að teipa sannig. Og ég er mjög gaman þeim líka. Hef aldrei farið sann. Nei, ekki heldur, gerum það. Já, gerum það. Og því líka, mér langar að sjá það er hvalatippi. Ég veit að fyrir líka sjá það. Ok, það er geðveikt. Ég lofa að það er bara vatn í þessum bollagana. Nei, fokk, það verður gaman maður. Já. Ok, það verður geggjað. Hérna, við ræðum þetta líka einmitt í afmælisþættinum bara. Hvað gerir, veistu hvað ég fekk mér? Í fyrst skipti í bara mörg ár. Hvað? Bland í póka. Aha. Hefur fengið bland í póka nýlega? Bensi kaupur alveg oft. Það? Já. Það kaupir enginn svona heima á mér. Nei, Gunni er alltaf fit queen. Já. En þú veist, Gunni er ég, skilur ég myndi ekki kaupa það. Akkur kaupið þú þetta ekki? Ég veit það ekki. Þú elskar svona nammi og Já, svona. þú veist, ég gerir mér ekki ferð einhvern veginn, þú veist, við vorum í Smáralind, vorum að ná í eitthvað, dótri, og við erum farin í Hagkaup, þú erum búin að lofa Emblu eitthvað nammi og myndi vera stilt í búðunum. Og hérna, og hún fann síðan eitthvað svona korpusetta nammi, eitthvað rosa gaman, og svo sá ég bara nammi bara og ég var bara, oh my god, hvað mér langar bara í blandi póka. Og líka pínu að ég er búin að vera að horfa á Lottu. Manstu eftir Lottu? Nei, ég held að það var ekki eitthvað sem ég horfði á. Í alvörinni? Já. Það er sko bara, alla vinkunar okkar horfði á þetta. Ertu vissum að það er ekki horfði á þetta? Mér var sínum myndaðan. Já. Held ekki, sko. Ég veit alveg hvað, ég hef alveg heyrst þetta. Lotta í Skarkalagötu eitthvað. Það var svona algjör prakkari, eða ekki? Já, algjör, þetta er svona eiginlega stelpuversjuna af Emil, nema hún er aðeins sko svona dónalegri. Jú, ég hef alveg séð þetta. Já, ég er búin að horfa mikið á þetta með Emblu minni. Er þetta talsett, er þetta íslenskt? Þetta er talsett, þetta er sænst held ég. Þetta er Maður sem tók ekki eftir því maður á lítill. Nei, ekki neitt, sko. Regína er íslenskt, það ekki? Jú, Regína er íslenskt. Ég elska Regínu, sko. En hérna, í Skarkalagötu myndinni eða Lotta flýra heimann eða eitthvað. Er þetta margar? Já, nokkra, sko. Þá hérna faraðu að kaupa sér svona blandi póka og ég var bara, langaði ekki eftir það og mér fannst það eitthvað svona gett sænst og skemmtilegt og þannig ég labbaði Smáralindina með nammipókinn minn og það var ekkert eðlilega gaman. Já, ekki þetta, vel sér bara stegið, skilur. Já, og Gunni hann að taka nokkuð sem yfir sko. Við erum sko ekki með sama og ég reyndi. Hvað er svona, hvernig lítið þinn út svona horfur í hann? Hann er ógeðslega litríkur. Já, mér líka.
Það? Mjög. Hann er ógeðslega litríkur og eiginlega allt svona hart. Ég get ekki mjúkt nammi. Nei. Þú veist, ég er til í allt svona harðagúmmið. Hvað er harðgúmmi? Þú veist, það er til, þú veist, það þarf svona smá að Þú nagala. elskar skóabæramix. Já, það er oft onni. Þú veist, það er yfirleitt onni. Þú er alltaf einhverjum brjóstikar og svo hann apaskítur. Það er náttúrulega ekki litríkt. Nei, það er, þú veist, eina sem er kannski svona alveg bara svart og Er það hvít. svona stór þrýrningur? Þrýrningur svona? Apaskítur? Já. Nei, svona pínlitlir. Það er fuglaskítur. Og fuglaskítur. Já, hann er góður. Hann fæst líka í söstræðinu og hvað hann. Já. Þú getur bara gift hann þar. Já, næs. Já. En já, hann er svona blandaður onni og svo svona litriki brjóstikar. Manstu eftir hauskúpunum, svört og rauðu. Já, þarna skalli og allt það. Já, gúmmið. Já, það er hart. Já, ok, já, það er hart. Já, Fyrir þér, já, já. það er hart fyrir mér. Og þú veist, svo er alveg líka til eitthvað frá Haribo sem er svona smá hart og eitthvað. Þannig Ég skil alveg svona að vilja ekki ofmjúkt. Nei, Svona, svona- þú veist, Haribo kissubör eða eitthvað. já, það Haribo bánsarnir, það já, er já, ég er samlega, svona gúi. Já, svona Já. gúi, sko. En Ég börn elskar það. Ég elska svona troll í svona súra orma. Já, Það er uppáhaldið mitt. þú elskar líka allt svona súrt, Ég elska eða ekki? súrt nammi. Já, Aron er líka þannig. Þeir eru bæðið þannig, bara elskar súr nammi. Mjög skrítið. Já, Ég hef eitthvað samilegt. já, það er gott. Já. En ég, ég ætla hann að fóra og keypti mér nammibóki. Ég svona mun allt sem var svona stórmælegt sem ég gerði, sko. Já. Og það var bara æðislegt. Ég var að mæli með, þú veist, ekki bara fáið blandið póka lengi, bara, dude. Ég held að fólk fer alveg meira en þú heldur, sko. Gæti verið. Já. En þú veist, ég var bara vákvæði gaman, ég var búin að gleyma þessu. Svo var ég bara með nammipóka út allan daginn. Ég var alltaf mikið að kaupa bara svona nammi, svona stóra bóka og svo blanda, Já. skilur. Og bara setur á eitthvað svona disk þegar þú ert með eitthvað svona party, en þú kaupir þér aldrei bara nammipóka. Stjú. Eða fólk gerir það alveg. Já, en Ekki þú ég. veist, við erum ekki Nei. nógu duglegar í því. Nei, fara að fá sér blandi bóka. Já, þetta var Langt eiginlega síðan. bara ekkert eðla gaman, sko. Klæja svo ykkur moskítóbitir en Æ, við varum alltaf að já. klóra mér. Ó, pyrrandi. En já, ég er búin að horfa á Lottu, það var alveg góð nostalgía. Hérna, var búin að gleyma samt hvað hún var orðljót, sko. Er hún alveg að segja bara bölvunar orðið það? Hún er heimska mamma. Þannig að embla byrja að peka það upp. Já, Er hún byrjuð? já. Það er þetta ekkert aðalega. Ég var bara, heyrði hérna inn í herbyggjum, og þá var hún búin að horfa á þessa mynd einu sinni. Svo var ég bara svona, ok, skaðin skeiður, skilju. Hún baði mig að fá að horfa á Lottu aftur, ég sagði já. En þú veist, ég sagði, hún mátti samt ekki segja þetta. Er hún cancelled eða eitthvað Lotta svona innan Í mömmu dag, hópa eða eitthvað? ég veit það ekki. Bara endilega láta mig vita, kannski. Þess, hún er alveg að klippa peysuna sína, af því að peysan kýtlar. Ekki láta emblu segja Nei, þetta. svo bara, þú veist, Er hún byrjuð að klippa þessu? nei, ekki enn. Það kemur náttúrulega, þú veist það. Ok, það er eitt að eðilega make-up en þegar hún byrjuð að eðilega fötin, Birta. Nei, sína peysu. Nei, en pældi um að gera þín föt. Já, úf. Bara einhverja dýra, flotta kjóla eða eitthvað. Já, ok, ég ætti bara að hætta að sína þessa mynd. Já. Allan, heyrði hann eitthvað daginn, heimska mamma. Ég var bara, frábært. Hvort er það betra eða mommy? Ég gleym sko mamma, sko. En já. Þannig að ég horfði á það var mjög svona, oft svona með horror okkur bíómyndir, Já. þá svona langar þið í það sem þau eru að gera. Við fóðum svo rosa mikið svona skonsur með smjör, ost og sultu. Já, Ég elska skóns. Það er Já. alveg svona eitthvað sem Íslendingarnir hafa ekki pikkað nóg mikið. Nei, við þurfum að baka skóns. Mér er alltaf langað bara eftir að smakka á apótekir einu Já. sinni. Og bara einu sinni, bara svona 100 sinnum, Já. skilur Já, það er bara að vera bara, já. hvernig þetta er ekki það erfitt, sko, Nei. ég googlaði það alveg. Maður fæ sér ekki nóg oft sultu, sko, þetta er bara fullkomin tækifæri. Sulta og svona þeitt smjör. Já, Sulta, skonsa, með blábörum í. Glæsilegt. Það er ekkert betra. Það er ekkert betra. Bara aftur nú 10 og bara, ég ætla að fá doppel skons. Já, doppel skons, sko. Já, Why best. not? Svo fór ég, Þú ert ekki að gera meira en ég og ég var í útlöndum, sko. ég keypti sturtubotn Já. í bústaðinn. Ég er búin að gera svona alls konar fyrir það í svona þessu brasafar skoða hluti og reyna að velja litasamsetningu og eitthvað svona. En það þægilegt að búið vont við þú sást í því. Það er þægilegt, sko, Já. en það er bara erfitt, þú veist, með 3 ára með þér, en þú veist, það er bara you gotta do what you gotta do, skilur. Hún er bara í sumarfrí og ég næ ekki eða dögunum út í sólinni, þannig að inn og út úr búð. Maður verður minna produktiv í sól, sko. Þannig að Já, maður gerir minna. maður gerir ekki neitt. Nei, maður er bara út að njóta. Já. En þú veist, ég hefði alveg vilja bara hafa sumarfrí þannig, en þú veist, ég er alltaf búin að ná að nýta vel í svona hluti. Já, það er gott. Þannig að já, ég var að velja fyrir eitthvað græði að gera fyrir bústæðin okkar sem er í vinslu. Ógeðslega spennandi. Já. Hvernig er hann svona að koma til? Er búið að setja flýs þarna? Nei, það er verið að fræsa núna rosa skemmtilegt umræða hérna fyrir ykkur sem
who care. Það alveg fullt af fólk sem að hafa áhuga á svona, Já, sko. það er verið að fræsa núna gólfhitan, þannig að þú veist, það er fyrst að vera að klára það og þá er hægt að leggja gólf yfir. Okay. En það er búið að vera að klára núna, þú veist, að gifsa allt annað búið að loka alla einangrun inni, sem þýðir að mjög bráðlega, þú veist, það er bara að fara, pabbi byrjar að spasla sumstaðar og svo bara mála, sem að, er skemmtilegt og svo þá getur við fara að leggja, þú veist, líka gólöfni, parkett og flísar og eitthvað svona. Geggjað. Hann er búin að velja parkett, ég er búin að velja flísar, ég er svona... Hver er þið stefna á að vera tilbúin? Sko, við nefnilega notum bara helgar, þannig að þú veist, þetta er rosa svona hægt að gerast, þú veist, bara með helgarnar í þetta. En svo er þú veist, ég svo að panta styrtubotn, það tekur 8 vikur. Einmitt. Þannig að það eru þessi hlutir sem að eigi eftir að, þú veist... Það er svo dramatískt, þú getur maður að fengi bara einhverja peysu á minna en 4 tímina yfir til Íslands. Já, sérst einmitt. En það er líka bara það er þessi, og ég ætla að fara inn að velja borðplötu daginn, þá bara keyrið fyrir utan búðina og stóð bara lokað. Þá til meðan ágúst. Já, maður svona, ég skilði það alveg. Fólk þarf sumafrí og allt þannig. Maður svona, ég er í þessu stuði núna. Já. En já, þannig að þú veist, þessi hlutir eftir að taka smá tíma, þannig að við getum allan að gefa okkur 8 vikur, þú veist, 2-3 mánuðir. Þetta verður tilbúið fyrir jól. Ok, það er alltaf eitthvað. Já, það er eitthvað, sko. Það er geðið. Þannig að já, það er bara búið að vera skemmtilegt, sko. Og svo bara, já, undirbúið líka fyrir þjóðhátíð, sko. Já. Andlegur undirbúningur. Já, einmitt. Búin að vera í gangi. Já. Það var mjög spennandi. Nei, við erum búin að vera eitthvað svona, já, að græja og gera fyrir það. Þannig að það er búið skemmtilegt líka. Svo er ég, já, eins og ég segi, bara búin að vera í sumafríi með The Kiddo. Einmitt. Ertu ekki spennt fyrir þjóðhátíð það? Mjög spennt. Hvað ertu mest spennt fyrir þjóðhátíð, fyrir utan Besties? Ég hefði sagt Besties, en mér finnst bara, ég er í því lukkulegu stöð að vera í húsi. Þannig að ég er mjög spennt að upplifa þjóðhátíð þannig, skilur. Hefur aldrei farið í hús? Jú, já, okay. En þú veist, þannig ég veit munin, skilur, þú veist, þannig ég er mjög spennt fyrir þessari þjóðhátíð. Já, það er seinast fannst tjaldi. Já. Þannig að ég er mjög spennt fyrir svona, en líka síðast þegar ég var í húsi, þá vorum við húsi sem skilur, var alveg verið að fara að gera upp. Þannig að það var bara engin veggir, ekki neitt, þú vorum bara öll saman í... Bara inn að kofa bara. Já, þú veist, í stóri stofu, bara allir með sína vindseng og eitthvað þannig og það var bara ógeðslega næs, það var ógeðslega skemmtilegt. En núna er ég bara svona, með mitt eigið herbergi, þú veist, það er alveg svona næs. Já, svona eins og vera svona grown up. Já, og ég veit ekki, svo bara, ég náttúrulega sé þetta fyrir mér þegar ég hugsa þjóðhátíð og sé núna fyrir mér sól og drikkir og þannig ég svona ég held ég aldrei farið þessu vond veður. Ekki ég nefnilega heldur. Þegar fólk þurft að flýja þarna í íþróttahúsin og gista. Þetta er bara traumatic. Já. Þetta gefur mér bara kvíða, sko. Held ég að þurfa að lenda því? Nei, ég veit ekki. Það er alltaf eitthvað svona í Vestmannaeyjum, sko. Já. Rosalegt. Það var að byggja brú eða eitthvað. Þú veist, að við tökum bara herfli yfir og ég er búin að vera þarna obsessed af fucking cake og ég eftir að horfa svona onni. Já, kannski sjáum við. Það er ekkit eðlilega mikið háritingum annars, sko. Það er alltaf leiður þá svona stóri ferri. Já, ég verð ekkit hrædd, en mér langar bara að sjá þá. Já, þú er ekki verið Hvaleskoðinu. Ég bara þegar ég var lítil. Já. Ég fór hana fyrir 2 árum. Já, fórst með Jóu, já. Það var geðið, það sá við Hvali, sko. En ég var alveg til að sjá næs. Já. Crazy, sko. Já, alveg gælis. Þannig að ég verð alveg svona með önnur, þú veist, augu á Vestmannaeyjum núna. Ekki hoppa í sjóin. Nei, þú veist, ég mun aldrei. Það mun ekki fara svona hvað heitir það? Svona speedbát. Já. Nei. Ég farið á þannig, eftir ég sá vídeo að bara einhverjum háerningum við hliðin á þannig bát never again. Já, var ekki Gústi sem sett inn? Já, ekki. Gústi B, já. Traumatic, sko. Já, bara nei takk. Bara how are you still breathing? Ég myndi fá kvikast og allir báturinn myndi bara velta og myndum allir vera étin. Ég færi bara að gráta. Ég væri bara að fara tilbaka. Please, allir bara núna. Já, bara stopp og skoða. Ég væri bara, ég held ég myndi henda skipstjórnum með sem er að fucking snú bara taka GTA bara bombunum af drullar onni eða þú ætlar ekki að fucking drullar að stað. Stopp og skoða. Þau eru sko skemmta sér að Þeir eru að borða fugla eða eitthvað? Já, nei, þeir líka skemmta sér að velta fólki onni, sko. Já. Þannig þú veist, hvað er þú að stoppa að skoða eitthvað? Bara mótorinn, þeir eru búin að gera þetta á Spáni. Hvað meinarðu? Þeir eru búin að segja okkar hvernig að gera þetta líka. Já, þeir tala allir saman, sko. Þeir tala saman, sko. Þeir kenna okkur öðrum, þeir eru mjög fljótir að læra. Ógeðslega fljótir. Þetta er hræðilegt, sko. Þannig að við erum að fara í Keiko veisluna þarna. Jú. Bara við nóa þeim, öllum dýrunum, öll skepnum hérna. Ángrís, en við tökum þetta betur fyrir síðar meir. Ertu ekki líka búin að sakna þess að fá þér Serrano? Mjög. Góðan Serrano. Varum þetta að kreyfa sumar burrito. Já, það er svo gott. Langar svo í. Já. Kannski fáum okkur það. Já. Við erum bara að chilla saman. Við erum búin að plana. Við erum ekki búin að plana dinner, nei. Ég er ógstu til í, og hérna, nachos.
bara svo. Secret menu. Ef þið eru ekki búin að smakka það, myndi ég bara fara að smakka það. Takk þetta Við saman. erum góð, ég fæ cravings í þetta, sko. Ég fæ cravings. Ég veit það, þetta bara, þú veist, eitthvað sem með jalapeno og ostasósu. Og bara snakk, ég Og, elska snakk. já, og svona ferskri salsa. Geðvegt. Bönurnar, bara, þú veist með allt í þessu. Svipa og 10 out of kjúklingaréttin 10. þinn úti, it has everything. Já, kjúklingaréttur minn, já, þetta bara svipað. Ángríns. Það er svona all the goods. Heldur þú getur reynd að recreata kjúklingaréttin? Já, ég er búin að hugsa hvernig ég gerir það, sko. Ok, væri til að bjóða mér um þetta? Já, takk. Ég held sko, ég þurfa að skera bringu í tvent og rúlla henni svona, skilju, þannig að hún verði löng Já. og hérna þetta rullu. Já, svona fletja út. Já, fletja henni vel út, en hún var samt þykk, sko. Þannig að svo setjum ég bara ostinn, rúlla henni tilbaka Já. og gera svona smá pulsu úr þessu. Að ég hugsa, þetta er ekki minnst, þetta er ekki svo hakk, skilju. Nei. Þetta er ennþá í heilu lagi. Þú Þetta er alveg áhugað, sko. þarf bara að elda þetta inn í opni kannski. Og þú þarf bara að fylgjast með, við vitum ekkert hvað lengi að kjúklingur í svona. Jú, það er bara svipað vanlega, sko. Það er bara einn bringa, hún bara... Þannig að það fletja hana, já, þá er hún kannski að styttra. Kannski að styttra. Það er pottið til uppskriftekstur á netinu. Já, Við finnum hana bara. fyrir Að algjörlega. ég hef náttúrulega oft gert svona áður, bara fylltan mannst með osti og Já, já, bara Þetta er heila. svipað, já, nema bara, þú veist, nema að flytja hans meira úr honum, sko. Ég er mjög spennt. Spennt fyrir þessu, spennt fyrir sömburrít og hérna secret menu. Já, já. Mjög spennt fyrir þessu bæði, sko. En já, ég er líka bara búin að vera hérna ángríns ómálur í svona viku. Aha. Já, þú veist, að ég er bara búin að vera svona græja og Er gera... ekki búið að vera að gerast? Nei, rosa lítið. Mér finnst alltaf vera svona þegar ég fyrir útlanda, þá gerir þið bara ekki neitt. Og bara, we need you. Já. Nei, þetta var rosa mikið bara svona, þú veist, að því að einmitt, bara eins og bæði ég og Jóa, bara með krakka í sumafríi og eitthvað svona þannig, hérna, ég veit ekki, og svo bara hvernig eru allir í sínu, það er allir svona rétt annarkvist, einmitt, kannski að fara í eitthvað ferð og eru svona, bara eru gett mikið í vinnunni fyrir það, eða þú veist, einmitt, eru að plana að gera eitthvað hella Vestló og einmitt, maður er einhvern veginn ekki mikið einhvern veginn svona socialisa því að þetta er ekki eitthvað, heyrðu ég að hittast aður leikvelli og gera eitthvað, skilur. Nei, það er alltaf bara inni hjá sér, já. sko. En er ekki að fara saman í bókasamni eða eitthvað? Það er alveg hægt, sko. Og maður hefði alveg gert það ef ykkur hefði verið lausið, sko. En þetta er bara búið að vera rosa mikið svona, já, stúrsast. Ég er búin að vera mjög mikið með hóf í vinkun okkar. Já. En hún er búin að Hún allir sumfri, já? Já, og hún er búin að aðstoða mjög við svona hvað ég ætti að velja, bústaðinn. Geðveikt. Þannig að ég er búin að stela henni alveg í 2 daga, sko. Þannig að það er búin að vera mega næs. Þannig að maður ekki búin að alveg, sko. Já, gekkja. Gott að heyra. Og svo vorum við stelpuna með svona, hérna, cozy night. Já. Reyndi að gera gráðastapítsuna eina. Nei, ég náður ekki. Sko, ég glemdi því bara smá. Já, ég hefði að gera það. Já. Sko, hérna, segðu mér, ok, er það ekki þannig? Maður setur bara degið inn, bara með engu á. Svo setur gráðastinn, truflolíu og parmesan. Setur aftur inn í opn. Nei, sko ég feila þannig, ég myndi að þú ætti að setja bara degið, svo ég held að setja gráðastinn og smá inn aftur. Nei, hann bránar bara ofan á og meðan þú ert að gera. Það hefði verið bara nóg, sko. Já. Svo hún var ógeðslega góð, hún var ógeðslega góð. Brendu, já, hún var bara svona, gráðasturinn var svolítið mikið heitur. Já. Þá kemur svona aðeins, ég borða maður vill hafa hann svona smá kaldur. Já, hann var svolítið mikið svona sósa, þú veist. En hann var ekki góður, ég borða þetta. Það verður minna bráðan þegar hann er bráðin, veistu hvað ég meina? Já, það er það, þú veist, það var svona öðruvísi bragð og heitt gráðastabragð er ekki eitthvað sama blanda. Nú er ég orðin svo sving. Ég veit það, sorry. En hérna, mæli með gráðastapítsu. En gerðu eitthvað meira? Þið fengið eitthvað bestís, veit ég? Já, svo bara sátum við að spjöllum til bara, þú veist, 3 nótt, skilur. Já, bara, auðvitað getum við bara sittið og spjallað allt og ekki, sko. Hver voru með? Bara ég, Ef og Jóa. Já, bara þið mjög kósí. Var þetta á laugardaginn? Föstudaginn? Var þetta ekki á, ég man það ekki. Það er föstudaginn. Já. Það var bara cozy night, fimmtudaginn, þetta var á virkumdegi. Já, ok. Já, þetta var virkumdegi. Já, ok. Það var 5. eitthvað. Þannig að bara mega cozy að hérna gera eitthvað svona saman. Þannig já, það er það sem ég var búin að gera á meðan þú varst í púla. Á meðan ég var í púla. Já. In the pool. In the pool, að púlast. En eitt sem ég nota líka mikið hann úti, mjög sniðugt, er Eyeliner Underlash. Herri, ég er svo spennt fyrir þetta. Nei, þetta er bara svona eins og augnar, bara svona clusters, margir litir, 30 litir. Er ég mismunandi stærðum, small, medium og large? Já, það er mismunandi stærð, þannig að þú getur byggt, og ég gerði þetta bara 3, 1, 2, 3, skilur frá hérna, ysta punkt. Og ég þurfti ekki maskara. Í alvörunni? Já. Vá. Já, ég var ekki með maskara. Hversu næs. Og þau eru pre-glued, þannig að þú bara tengir þig við bara þín augnar og svo bara, ég var bara, what? Svo klósi. Þetta hljómar þessu augnar búin til fyrir mig, sko. Já. Mér finnst þetta svo mikið vesen stundum. Já, sérstaklega þegar maður er maskara, verður þetta svona klempi og eitthvað, en þarna var bara
þetta lukkaði ekkert eðla smúð. Wow, I need Ég myndi fyrir this. myndatöku á morgun, þannig ég ætla að nota þetta. Já. Að þetta er svo fallegt á mynd, Já, skilur. að það sést ekki. Já, eitthvað svona lím eða eitthvað þannig. Þetta er bara geðveikt seamless. Þannig ég Geðveikt. mæli sjúklega mikið með þessu. Vá. Og það er alveg mörg skipti í einu pakka, þannig að það er mjög næs. Mjög næs. Ok, líka bara, þú veist, allt sem styttir manni tíma. Sign me up. Já, þetta er líka bara svona öðruvísi af því að þetta er príglút. Já. Þá kemur bara svona öðruvísi áferð, Já, skilur. ég trúi því, sko. Þetta er bara, En þú veist, myndir ekki segja, svona fyrir, þú veist, ég veit að þú ert orðin mjög flink að setja augnhár og það tekur því enga stund, en fyrir eitthvað sem er kannski pínu svona, ok, þetta tekur smá tíma, færi þetta eitthvað til, er þetta ekki styttra? mér finnst þetta stuttur heldur en að setja maskar líka, sko. Já, einmitt. Og hvað þá heil augnhár, Einmitt. þá er þetta miklu einfald að setja bara í endan. Já. Þú eru bara að nota klemmuna til að klemma þið saman. Og ég var einnig bara svona, að því ég var að nota fyrst skipti og ég bara, típistöðu bara detta að mér í hitanum eða Já. fjúk að mér og ég setti ekki nógu vel á. Nei, ég helst Já, allan að því tíma. þú líka stjórnar ekki glúmagninu. Nei, Einmitt. og ég tók með mér sko auka glú bara þegar ég prófði fyrst skipti bara just in case. Já. En þau bara heldust alveg á. Í Geðveikt. hita og öllu, skilur Geggjað. þú veist það er mikið sea breeze. Já. They stayed. Þannig Geðveikt. ég mæli sjúklega mikið með. Oh my god. Þetta er alltaf frá Beauty Clubinum. Já, beautyklúburinn með Eylure. Það Já. eru bara, þú veist, það eru bestu augnhára sem við allan að getum fengið, sko. Jó. Bara 100% Það og þannig. Nix náttúrulega. Ha, já, Nix og er líka fifth. Nix. Já, Okkar, hérna, Clusters. þessi clusters, Já. já, þau geggjuð. elska þau. Fólk gleymir þetta Nix sem er augnhár, sko. Já, þau En- eru líka, þú veist, nýlega komið þessi jumbo Já, þessi, já, þau eru frábær líka. Þannig að við mælum með Já. þessu tvennu, sko. Þau eru svona svipuð nema þessi eru þessi pre-glute. Já, og Brælar. setur undir. Já, Já. Setur Einmitt. sérst hjá, þú veist, já, og undir. svona finnst mér aðeins náttúrulegri, sko. Já, Svona, ég er ógeðslega spennt fyrir þessu. Já. Ég þarf bara að byggja kassa Já. right now. right about now. En einmitt, núna í næstu viku, þá er ammaliðt. Og fyrir þína vini sem eru að hlusta núna, vini og maka og svona, fólk er fann að velta, hvað langar í ammaliðskjöf? Bensi er búin að kaupa afmælisgjöfuna mína. Hann Er bara spurði það? mig í svona 2 vikur og ég gefa hann núna. Ég bara, nei, Hæ? Já. Hvað heldur það sé? hef ekki hugmynd. Ég er búin að kaupa eina. Að það? Já. Ég held Þannig- ekki það. Að það, hvað heldur það sé? Hann að klakadót. Klakadót. Já. Ég man bara því ég var úti í vorum úti í Króatíu og þá kom svo, fannst ég klaka fata svona míní með svona dóti. Já. Og þú varst bara eitthvað, hvað sagður, hvað langar í þetta afmælisgjöf? Og fórst svo að síma í eitthvað tífisúnar að skrifa þetta í notes. Ok. Það er þetta geggjugjöf. Ok. Mér langar eiginlega bara það. Já, ok, that's it. Já, þess að mér langar eiginlega ekki neitt hana. Er ekkert svo langar í? Ég get aldrei, þegar ég er on the spot. Nei. Það get ég aldrei. Ég elska líka fallið skart. Já. Eitthvað með litríkt og ykt og svona vintage. Mikið skart. Mikið skarst. Þú ert alveg þar núna, sko. Já, ég hugsa. Ég sko, Bensi líka sagði að þetta var eitthvað svona Vá, hvað er spennt að vita hvað Bensi er að gera. Ég held ég langi í þetta. Þú veist, ég veit alveg að þú mynd langi í þetta og sér þetta, þannig að þetta er ekkert eitthvað sem ég beðið skilur. Hann gerir þetta alveg frekar oft. Ok. Eins og þegar hann gaf með Jordans fyrst skipti, þá vissi ég valla, þú Já, veist, það var já. ekki komið í tísku. Og svo að gaf mér Apple Watch og þá er ég búin að vera með mitt bara, þú veist, það virkaði ennþá, en mér langaði ekkert í nýtt. Nei. En svo er bara vók þengi gott að þetta er miklu betra. Já, einmitt. Þannig ég hef ekki hugmynd. Það sími. Hann á ekki gefa mér síma. Ekki. Nei, Öfri. það er bara sniðast að ég kaup mér síma sjálf. Já. Ég skil, já. Já, og svo líka bara býðast í 16 frekar ég er með 15. Já. Nei, ég veit þú hvort það stundum við símanum, sko. Já, hann er Hvort það fokkin sé- glataður, Já. hatar hann síma. Þú veist hvort það sé það, þá þú varst að tala um... Nei, ég held að hann myndi ekki gefa mér síma. Nei, kannski ekki. Hvað gæti að vera? Eitthvað Sko, tækni eitthvað. Já, ég eitthvað tengi tæknilegt, alltaf bara já. bensa við það, þannig ég er svona, já. Hann gefur mér, þú veist, hann svona, hans dæmi er eitthvað tæknitengt eða skart. Já, Eitthvað svona cute, eins og Chanel hálsmennið og já, það getur verið eitthvað svona, hann er búin að prófa að kaupa vintage, skilur, hann Já, kann hann það. kann það, já. Ég Ok, vona vá, að sé eitthvað spennandi. þannig, ég vona Já. það. Ég hef ekki hugmynd samt. Nei, ég er mjög spennt að sjá. En hvað ert þú ekki að mér? Ég vil ekki að segja það. Þú ferð bara eftir viku. Ok. Það var ekki klakað. Ferð á hvað allarsopnið. Það er enda geðið. Já. Það kostar auðvitað. Örglega. Það kostar alveg að drauga þannig, sko. Já, shit. Þetta verður svona svipu upplifun nema Já. það verður enginn að fucking synda eftir okkur. Nei, mitt pældu. Ætla að sé eitthvað lifandi þar. Nei. Kannski fiskar. Já, Finnst kannski þér- fiskar. Finnst þið fiskar í fiskabúri vera eins og hvalir í? Nei. Ekki neitt. Að ég held að fiskar, Ég sjálf þeir eru Hugsa ekki ekki. klárir og það er samt háðingar alveg smá ránt, skilur.
Já, 100%, en þeir eru enga veginn jafn smart og háurtingar, sko. Men. Og jafn stóri. Kannski lifa líka bara lengur í búri og alltaf með mat og enginn að borða hvern annan. Enginn stærri fiskur til að borða þig, Það er skilur. bara meira safe. Já. Alveg rétt hjá þér. Þannig að ég held að hvalasafnið verður bara partur af gjöfunni. Já, elskar það. En ég vill ekki ræða ómikið, því að við þurfum að ræða gjafirna líka í næsta þætti. Þannig að ég er bara orðin svo spennt fyrir Ég trú ekki afmæli næstu viku. Nei, ekki heldur, og ég er spennt fyrir afmælinu. Já, og til hamingju Líó, og það er komið Líó síðan. Já, er það komið núna? Já. Það byrjar af hvað, 23. Já, ok. Já. Leo season has started. It's here. Oh my god. Leos, the best ones. Oh my god. Það er svo margir sem ég ammali sem ég bara fatta að ég þekki fleiri Leos. Mér leiði alltaf þess að ég væri bara ein. Já. Þekki þessu mörg. Já. Það er alveg Leos. mikið ammali coming, sko. Er það known thing að þið svona gather around together? Held það. Já, af því að Leos er alveg packs. Já, einmitt. En ég elska Leos. Bara, ég fatt alltaf strax að mannskja er Leo að þau eru bara með svipa energy. Bara tengir. Já, ég held ég aldrei kynst Leo sem fíla ekki, sko. Nei. Nefnum að kannski kallmanns Leo. Er þau aðeins verið? Þau eru alveg smá svona fuckboys, sko. Eða svona öðruvísi. En ekki allir náttúrulega eins og með Pisces, en Leo gaurar alveg þekktir fyrir að vera smá fuckboys. Ok, en eru þið samt svona I'm the main character? Nei, samt ekki. Nei. Jú, kannski sumir. Já. Ég á mjög góðan vin sem er Leo og við erum basically bara eins þegar kemur að svona ammali og þannig, bara svona hvað við viljum og hvað þannig. Hvaða, þú veist, ef við myndum hugsa kvenkins, ok, við erum bara farið allt annað, en ég er genuinely alveg forvitin, ég er ekki bara búið til spurninguna. Og líka bara svona disclaimer, ég veit ekki þetta, ég bara tala út frá einn. Nei, ég er bara að segja hvað heldur þú, ekkert eitthvað hvað er known, skilur. Ég er bara svona stjörnufræðingur. Já, það skiptir bara hvað þætti við erum í, þú veist, við erum allt, það er bara stundum erum við sjávarlíffræðingar, stundum erum við, kokkar. Við erum bara chameleons. Já, við erum allt. Við getum verið allt. Ok, þú hugsaður kvenkins bara Leo, bara sjálfa, bara svona og kannski svona, þú veist, þessa sem að þú ert svona ímyndaður, þú hugsaður bara kvenkins Leo, skilur, við erum alla með svona sömu típu in mind og það eru tala sko ekki útlitslega séð heldur bara svona character, skilur. Hvaða stráka stjörnum, ok, hvaða stjörnumerki og nú ertu að hugsa kallkins, finnst þið vera hafa þessi svipaði characteristics eins og kvenkins Leo sem við erum að ímynda okkur gera? Wow, þetta er alveg örf spurning. Já, það er svolítið flókið. Já. Ég fór alltaf að hugsa þetta. Það er svo ógeðslega misjafnt, maður. Ég gæti eiginlega ekki sagt eitthvað eitt merki. Ég held að sé stingit. Kallastingit. Það er mér kvenna og kallastingit svo ólík. Já. Bara mér finnst það sko svart og hvítt. Það er mjög ólíkt, já. Nei, ég veit ekki. En flesta svona kallastingit sem ég veit eru bara svona sama karakteristik og ég hugsa kvenkins Leo. Já, mér finnst líka alveg Skorpjó, þau eru svona oft einhverju leikarar og eitthvað þannig, skilur. Já, það? Já, ok. Og líka naut. Já, mér finnst oft naut og Leo vera svipuð. Já, þau eru það alveg. Og hrútur, mér finnst þessi 3 stundum vera svipuð. Eru þetta ekki alveg með hrútin? Ekki, það er oft talað um að naut og hrútur sér svipuð. Þau eru náttúrulega bæðið þrjósk, en Leos eru ekki talað um að vera þrjósk. Nei. Það sem er ólíkt við naut og ljón eru þrjóskan og það svona, þú veist, ákveðnin. Já, og svona, ég veit ekki, heldur svona hold a grudge, skilur. Já. En annars eru mjög svipu. Já, svipu svona annar leitis. Já. En ég veit ekki alveg með kallmann, ég er ekki alveg búin að analysa kallmann og mikið, sko. Nei, það er bara í stelpum. Það er því við pælum í því og við tölum saman um það. Tala um þetta að stráka líka. Þeir eru alltaf bara hætt að spyrja. Það er það fyrsta sem ég spyr, ég er óþolandi með þetta, bara þegar ég kynnist einhverjum, bara eins og í þessari ferð sem ég var og kynnast fullt af fólki, ég var bara, má ég gíska? Eða bara hvaða stjórnum, eða hver átt ammæli, eða. Og þetta er bara, mér finnst það bara svo að segja svo mikið um fólk. Mér finnst það bara svo gaman að pæla þessu. Þótt að þú veist, auðvitað stjörnumerkin eigi ekkert alltaf við, skilur. Nei, alls ekki. Og oft er bara, þú veist, bara sönnið eitt og múnið eitt segir meira þig, sko. Herðu, veistu hvað? Hvað? Ég kynnt stelpu úti, sem heit Anda. Já. Hún er með sama sönn og ég, sama mún og sama ræsing. Vá. Já. Það var einhver önnur sem var líka svo Sigga. Sigga var það? Já. Var það nákvæmlega allt? Mér minni það. Það var mikið mann ég. En ég man ekki hvort það var nákvæmlega, ég þarf að tjekka aftur á það. Ég skal tjekka bara hérna. En það er alveg magnað að ég kynnast svona mannesku. Ég var bara, ha? Það er crazy. Og svo erum ekki mörg eins tattu og eitthvað. Það? Já. Vá. Ég ætla að tjekka Sigga því að ég verða þá að gefa henni sjátt líka. Ég man að ég og Sigga erum sko næstu allt eins. En ég man ekki hvort það var akkurat.
akkurat Rising og það. Þegar voru að segja með söguna, þegar þau voru saman okkur viðbyrði. Nei, við erum ekki eins. Hún Sun Leo, Moon Leo og Rising Cancer. Við erum allt svona hitt var eins. Já, ok. Það var eitthvað. Já. Þið eru alltaf báða Leos. Við erum báða Leos og bara munar 70 á milli okkar sama ár og eitthvað. Og við erum líka bara svo geðið svipuð manneskja. Leos eru svo geggjuð. Til hamingju Leos. It's a Leo season. Enjoy it while it's here. We will. Svo kemur hvað? Meiu. Já. Megin að dættin. Oh my god. Já, bara geggjað. Já. En þá bara sjáumst við á besta deginum, 7. ágúst. Já, við sjáumst að miðvikudaginn næst og afmælina Sunnefu. Þangað til, vonandi sjáumst við í Vestmannum. Já. Og við sjáumst líka eitthvað á skriftinni. Og við sjáumst alltaf on the socials. We love you guys. Love you, besties.